เฮโร่ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Hogwarts Legacy ครับ ตอนนี้กลับมาเล่นต่อจากที่ยังเล่นไม่จบอีกยาวเลยก็จะจบเอาเซบาสเตียนเดินดีๆต้องคุยกับเขาเหรอเนี่ยหรือมันจะหาอะไรอ๋อ Revelio โอ้ลืมปุ่มไปหมดเลย Sebastian over here มาทางนี้สิ Do you think that this was damaged by มา the ดูอะไร fire the นี่ night that Anne was cursed? Could be, but it อาจจะ looks ใช่ to me as though this was intentional. เข้ามาดูใกล้ๆไปยืนดูสักไกลเลยโอเค This well looks familiar บ่อน้ำแล้วก็ถนนเนาะ Sebastian I've seen this before เคยเห็นที่นี่มาก่อน This house the well the view What do you mean? When? Give me a moment I'll explain in a second นั่นน่ะสิไปเห็นที่ไหนมา ไปเห็นที่ไหนมาว่าพ่อหนุ่มน่าจะหมดแล้วโอเค Sebastian this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago เป็นของอาจารย์เหรอ What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house there was a little girl and a drought ความทรงจำทำไม่รู้ว่ามีที่นี่ The girl became a Hogwarts professor her name was Isadora Morganach ดอร่าเลย She was one of the keepers ผู้อารักขา Keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in I'm not even sure I understand it all yet And no not like Quidditch They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge It has to do with the vault at Gringotts Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. คุยกันยาวเฟ้ยดูนี่สิ Someone piled Do this lewa. here for a reason. Is มี it บางอย่าง blocking ปิดกั้น something? ที่นี่ Only one way to find out. นี่ไงเจาะให้เลยเข้าไปดูเลยเพื่อน Huh. A Okay. stairwell. Why bother blocking a stairwell? เฮ้ย There might be something here worth a closer look. มีทางลงว่ะ They've left all of this. ไหนขอดูคาถาก่อนนะ ลืมไปหมดเลย Lumos. ลูมอสอันนี้แสงสว่าง อันนี้หายตัว อันนี้ลอยอันนี้ซ่อมโอเคประมาณนี้ Revelio. อันนี้มีอะไรอย่างนั้นเหรออะไรวะเนี่ยนี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วที่ข้ามาอยู่ในค่ายมีคนมาเพิ่มมากขึ้นทุกวันหมอกของพวกมันของพวกมักเกิลและแม้แต่ผู้บำบัดของเราบางคนพยายามกันอย่างสุดความสามารถเพื่อพวกเขาช่างเป็นความโศกเศร้าที่สัมผัสได้ผู้ที่รอดชีวิตจากโรคระบาดยังคงได้รับผลกระทบจากการสูญเสียไข้อาจจะหายได้ผิวหนังอาจจะสมานและเหลือเพียงรอยแผลเป็นแต่ความโศกเศร้ายังคงฝังลึกอยู่ข้าเห็นชายผู้หนึ่งเขาช่างเหมือนกับพ่อของข้าชายที่สูญเสียลูกชายไปข้าแทบจะทนไม่ได้ข้าอยากจะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาข้าเริ่มที่จะหนักได้ให้ผู้อื่นนั้นคิดผิดข้ามีพลังอำนาจที่จะช่วยเยียวยาวิญญาณเหล่านั้นได้มันคงจะเป็นการเพิกเฉยที่ไม่ยื่นมือไปช่วยพวกเขาจากความทุกข์ทรมาน A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. อิซิโดราโหเยอะด้วยข้าเดินทางมาที่นี่เพื่อศึกษาแต่สิ่งที่ข้าต้องทำการช่วยเหลือการต่อสู้ภายในตัวข้ามันล้นไม่พ้นไปหมดแล้วกับเวทมนต์ในกายข้าปรารถนาจะรักษาคนเหล่านั้นข้าควรจะเลิกหวังไหมข้าเสียใจไปชั่วชีวิตหรือไม่ที่ไม่ยอมทำอะไรให้มากกว่านี้ข้าไม่สามารถมองตาของพวกเขาได้เลยเพราะข้ารู้อยู่แก่ใจว่าข้าสามารถปลดเปลื้องอาการปวดใจของพวกเขาได้ข้าเห็นว่าชายคนนั้นจะไปจากค่ายแล้วในวันนี้ชายคนที่ทำให้ข้านึกถึงพ่อคงไม่เสียหายเลยใช่ไหมถ้าข้าจะช่วยเขา
แน่นอนว่าข้าอาจจะค้นฟ้าข้อมูลได้เพิ่มขึ้นไม่แน่มันอาจจะบังเกิดผลพวงดีๆที่ไม่คาดคิดจากความสามารถนี้ก็ได้ Seems these journal ดูเหมือน entries จะ are เป็น from บันทึกจาก Isidora's การเดินทาง travels. อิซิดอร่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรตลอดเลยวะตัวอะไรวะเนี่ย ข้างบนเหรออย่าบอกว่ามอนมาล้อมอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเอาหายแตกไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว Revelio. อะไรมันกัดเราอะดูดิอ๋อ Confringo. Accio. Expelliarmus. ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันต้องจุดพวกนี้ถึงว่าแล้วมันกัดจังเลย มันกัดจังเลยโอ้ยตรงนี้ไปได้เหรอข้างหลังเหมือนเห็นอะไรเลยอ๋อพังได้ Lumos. You're not going to believe Why? this. I can see the Undercroft. What? Revelio. A daydream? Lumos. Because that happens to me too. Lumos. พูดคุยกับเซบาสเตียนครับ I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you weren't telling me everything. เอาไม่เชื่อเจ Ancient magic. What does that even mean? I'm not entirely sure, but the Keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it. I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Lumos. ไอ้นี่มันเหมือนจะไม่เชื่อเราเว้ยโอ้เนี่ยโชว์ให้ดูเป็นหนึ่งกึบ Why would the door lead us here? Sebastian, look. เอาว่าเราเจอประตูลับเอ๋รูปหายเหมือนต้องไปตามหา Why hide a triptych here? ตรวจสอบแผ่น Seems กระ as ดาษ if something's missing. A note. Let's have a look. โอ้โห ให้มาแบบนี้ ช่วยได้เยอะเลย Anything helpful in the note? ได้เลยจากกระดาษบ้างงั้นเหรอ ไม่ได้ A เลย rune symbol. I've seen similar symbols เอ้า used by เคย the เห็นว่ะ keepers. I've been thinking. ไม่ A เคยเห็น keeper แต่เมื่อไหร่ lived วะ in นะ that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. อ๋อจะติดต่อไปนะไว้เจอกัน โอเค Revelio. ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ว่ะ ตรงนี้เราต้องไปหาภาพอะไรมาใส่แน่เลย ภาพรูน โอเค
เคในนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะทางออกอยู่นี่ไปแล้วเด้อ Revelio. ในปราสาทนี่เราน่าจะลื้อเราน่าจะลื้อไปหมดแล้วนั่นไงนี่จิบน้ำซะหน่อยชาร้อนยามดึกอร่อยเหาะเฮ้ยมีไอเทมมีอะไรกิ้งด้วยโอ้ไม่ได้มาเดินเล่นในนี้นานดูซะหน่อยอะไรมันกิ้งเรียกเรา Revelio. มันจะอยู่ฝั่งนู้นเลยเอาเสียงหายไปแล้วเสียงหายไปแล้วอะ Revelio. ไม่เจอกิ้งแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาใช้วิชาโจรนี้กัน Alohomora. นี่เราไล่ล่ำเรียนมาแล้วจำได้ไหมเนี่ยเฮ้ยนี่วิชาโจรเรียบร้อยโอ้โหถุงมือ Revelio. ดูมือกากลง What are you up to now? เนี่ยมันกิ้งหรือว่าข้างบนหัวเราวะโอ้ใกล้ๆเลยห้องนี้หรือเปล่านี่ไงชัดเจนเสียงดังขึ้นแล้ว Revelio. โอ้มีอะไรบ้างวะเนี่ยห้องนี้น่าจะเป็นหอข้างบนหัวแล้วครับตอนแรกเราเข้าไม่ได้ไม่ใช่หรือวะโอ้ของเพียบเลยมาแล้วโอ้ด่านฟ้าขี่ไม่ได้เลยนี่ครับโอ้โหต้องใช้กุญแจต้องใช้สกิลโจเลเวล2ยังไม่ถึงก็ดิเสียเที่ยวเลยโอ้ยน้องแมวอ่ะไม่ได้เจอนานเล่นกันหน่อยเรียบร้อยแงวร้องใหญ่ขออุ้มหน่อยนะ Levioso. ขออุ้มหน่อยนะ ดูหน้าน้องเฮ้ยได้ยินอีกตัวเอ้าหวัดดีขออุ้มหน่อยเล่นเลยเอาหยุดลอยเล่นทุกตัวเป็นมิตรกับแมวโอเคไหนๆก็มาแล้วFind anything yet? อันนี้ต้องรอส่วนอันนี้อาเธอร์พลัมลี่วิได้เลย Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the ไปที่ลง headmaster จอดเรือ coming. เหรอ He shooed me out of there, but not before I อาจารย์มา got พ a อดี few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. มันมาขอ On to มัน the มาขอให้ next เราช่วยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย Hogwarts. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. กระเป๋าสัตว์วิเศษว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเฮ้ยอ้าวนี่มันห้องเราดีกว่า Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. เอาว่ะได้แล้วว่ะไปจับตัวอะไรดีวะเนี่ย Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howen said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking.
You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Come along then. พาไปไหนวะเนี่ย Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find อยู่ Deke บริ when เวณ you're ปราสาท ready to go. เดี๋ยวค่อยไปสิวะ เรามาในนี้แล้วโอเคหญ้านี้โอ้โหไปปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยพุ่งยาวอ่ะตอนนี้ยาเราเต็มอย่างวะเนี่ยยาเต็ม ยาเต็มซะแล้วทำอันนี้ยาแข็งตัวฟังดนตรีกบกันครับ ร้องใหญ่โอเคนี่ครับแต่งตัว แต่งตัวกันใหม่เปลี่ยนลุคซะหน่อยเฮ้ยว่าเก่าเอาว่ะเอ้ยจะหันหนีกล้องทำไมไป หันหนีกล้องไม่หยุดมาเดี๋ยวเราไปเรียนไอ้นี่กันครับ I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he เดิน ever มาโคตร met. เท่ A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a ดีไม่ชอบ knapsack. เหรอคนมันทำลาย It'll ไอ้ be นี่ nice to see one used for เรียกว่า good. อะไรทรมานสัตว์ไอ้พวกนี้ว่ะเฮ้ยเราเดินเราวิ่งไม่ได้ We have arrived. เรามาถึงกันแล้ว Deke enjoys coming here to watch the beasts, Deke ชอบที่นี่ especially the ไป puffle ดู of สัตว์วิเศษอะ puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack เข้า toward ไป the ใกล้ๆแล้ว puffskein, เปิดกระเป๋า and in it'll go. All right. เข้าใจแล้วจัดไปแล้วกระเป๋าอยู่ไหนกดทีเหรอแล้วโอเคลากมาใส่อันนี้มานี่เลยอันนี้ได้แล้วใช่ไหมเด็ก You got one. โหน้องจับน้องมา1 ตัว I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. ดับเบิลเนล Where ตัว will อะไร I วะ find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the Pan area Thien. recently. จะมาล่า Deke น้อ will ง meet you there whenever you're ready. ตรงนั้นเหรอได้เลยไปครับเดี๋ยวเราไปล่ากันดีกบอกเป็นตัวที่บินได้เนี่ยฉะนั้นต้องหามาขี่แทนไม้กวาดซะหน่อยหาน้องมาเลี้ยงเสียงเลยอะแวะได้ดิว่า Not appropriately named. เอาลงยังไงวะเนี่ย โอเคครับถึงละ Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the ไอ้พวก area. ตะกี้แบบว่า Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here in this จะ large เห็นกลุ่ม tree. หนึ่งเหมือน If พาน it's แต่ helpful, ไม่น่าใช่ Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall Okay, go and เดี๋ยวไปลอง rescue ดู a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. ไหนเอ่ยน้องตัวนี้ จับเลยอุ้ยได้แล้วเรียบร้อย Everything's all right now. ด็อบเบอร์นอลโอ้โหนึกว่าจะตัวใหญ่ ได้นกตัวนิดเดียวมาโอเคไม่เป็นไรเอาน้องมาเลี้ยงเล่น I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they พานเถื่ gather อนอยาก them. ได้ขนพวก Are มัน there any other beasts nearby?
just one that Deke knows of. A herd of ฝูงมูล moon คาร์ฟ calves. อ่ะ They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. โอ้โหเดินไปตามตรงนู้นแต่เดี๋ยวนะ Revelio. ไอ้อันนั้นรวมในสัตว์วิเศษด้วยเดี๋ยวกันนะดีแป๊บหนึ่งเหมือนจะมีธุระตรงนี้ Thinking in terms of good and evil. Thought we'd forget about that goblin helm you stole. Protego. Incendio. โหกันไม่ได้นี่ไงมีทุกอย่างตายหมดโอ้ยพวกนี้ตายง่ายจังมันตายง่ายขึ้นไปเลยโอ้ยาเต็มตรงนี้โปรยได้1 ฟลึกConfringo. โอเคตีให้แตก Merlin Yep, himself would right. be proud. จะครบแล้วดีกว่า ไหนดูสิ Revelio. ทำอะไรได้บ้างไม่ได้ เมื่อกี้ระหว่างทางเหมือนมีตัวอะไร Expelliarmus. Let's get this Say over what? with, shall we? I have things that... It's you. Cost us our rent. Glacius. นี่ไง You put a quarter. นี่จบเรื่องนี้โอ้โห One less poacher in the wizarding world. มาไวเค็มไวเว้ยแป๊บเดียวตายเลยดิกบอกรอนานละมาได้ยังดิกบอกรอนานจัดตรงนี้มีกล่องว่ะกล่องมาเริ่มถุงมือสแตทไม่ดีมีมือหมามือหมีเซฟจุดเกิด Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but Moon calf. only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until วิธี nightfall เร่ to ง see เวลา them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. เหมือนเราต้องไปหมุนได้นั่นเหรอเนี่ยเร่งเวลาน่าจะใช่เปิดแผนที่แล้วก็กด F อ๋อเร่งอ๋อเร่งเวลาเร่งเวลาอย่างนี้เลยหุ้ยเจอแล้วเอ้าแต่น้องหนีไปแล้วอ่ะอุ้ยเจอแล้วอยู่นู้น Levioso. จับแล้วอันนี้เลยเรียบร้อยได้ไป1 Settle ตัว yourself. I mean you no harm. มูลครับเรียบร้อยครับเราจับได้แล้วโอ้จะมีหลายสีนะเนี่ยเอาไปครบทุกสี เอาไปช่วยไปทุกสีได้ไหมเนี่ย It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. เต้นรำได้ด้วย Deke เหรอวะเนี่ย supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. เราต้องกลับห้องเราเว้ยโอเคกลับมาแล้วครับโอ้ยทำไมห้องโล่งขึ้นไปเนี่ย There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. แล้วไม่มีที่ Imagine all ให้ those ปล่อย beasts มันออกมา running ที่นี่ amok. อ่ะ That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? โอ้ยขยายแล้วว่ะ
You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. ทางเดียวที่เราจะรู้ต้องเข้าไป With สิ you นะ inside when you're ready. โอ้ยข้างในเป็นสวนว่ะจัดไปโอ้มาแล้วทุ่งโล่งว่าง Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. เหมาะแก่การเลี้ยง Let สั them ตว์ see สุ the ด new home. ๆยังกว้างกด H กระเป๋าสัตว์วิเศษโอ้ใส่ได้กี่ตัววะเนี่ยโอเคปล่อยทุกตัวเลยโอ้น้องยังสวยแต่อยากได้ตัวสีเขียว Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, น้องจะให้ for ของ example. ล้ำค่าให้ If เรา you ด้วยวะ gather เนี่ย some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. เมื่อสัตว์วิเศษได้รับการเลี้ยงดูมันจะให้วัสดุที่มีคุณสมบัติบางอย่างทางเวทมนต์อาหารสัตว์วิเศษของคุณคือเม็ดไอ้นั่นสินะ Protego! เม็ดอันนี้โอเคย่อน Wonderful. วิเศษเลยเห็นน้องแลบลิ้น น้องแลบลิ้นมากินเหมือนกบเลยเอ้ากดผิดน้องตัวนี้หิวยังมูนครับโอเคเอาไปยัดเข้าปากกินโจหน่อยดิงับตาอย่างโตเล่นตัวนี้กันต้องแปรงขนสัตว์โอเคแปรงขนให้น้องด้วยจัดไปพร้อมกันเลยขนสลวยแล้วน้องจะให้อุ้ยเหมือนได้ไอเทมอะไรมาเลยนี่ไงได้ขนบุญครอบเอามาทำอะไรวะเนี่ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนกโอ้โหไปซะนู่นเลย ไปอยู่ซะไกลเลยนี่ครับจอบเบอร์นอลจัดไปให้ข้าวกันกินซะไหนกินยังไงโอ้กินคำใหญ่มากมีแร่ด้วยว่ะแต่ตีในนี้แล้วเราไม่ได้อะเนี่ยเราได้นี่ว่ะจะเก็บไว้ดีกว่าเพื่อความสวยงามเอาแปรงขนด้วยจัดไปเอาโอ้รอ24 นาทีเพื่อผลิตใหม่ตอนนี้น้องอิ่มแล้วน้องอุดมสมบูรณ์ไอตัวนี้น้องก็อิ่มแล้วแล้วเราค่อยกลับมาให้อาหารน้องครับตอนนี้ไปข้างนอกกันคุยกันดีกัน I've collected some magical materials, Deke. Now Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom. ใช้พิมพ์เขียวด้วยเหรอวะเนี่ย It will allow you to use your magical ให้เราไป materials ทอ to เครื่อ weave งอะไรสักอย่าง magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety ทำ of ให้เสื้อ ways. เรามีประโยชน์ Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. เครื่องทอมาแล้วว่ะ
โอเคเครื่องทอมาที่จุดนี้แล้วโอเคเครื่องทอได้แล้วโอ้ทอได้แล้วเว้ยแล้วก็มันมียกระดับใช่ไหมยกระดับเป็นโอ้เพิ่มป้องกันด้วยนี่หว่าอ๋อนี่ไงหลอดอันนี้ได้3ทีและของส่วนผสมต้องหาเพิ่มด้วย หามาเพิ่มด้วยนะอุ้ยต่ออันต่อไปเพิ่มเยอะมากเลยเรียบร้อยครับยกระดับฉันได้เครื่องทอแล้วดี I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more My powerful bending, magic yeah, into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. ขอบใจมาก Thank you for your help, Deke. สึกห้องมันมืดๆเลยเนี่ย I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. ช่วยเปลี่ยน What แปลง sort บร of รยากาศหน่อย overall นะดิ look most appeals to you? อบอุ่น I'd like the room to be warm and comfortable, as if I'm floating inside a mug of butterbeer. Oh, sounds perfect. มันจะสว่างไปเลยไหนดูดิว้าวสว่างแล้วห้องไม่มืดอีกต่อไป นัดใส่โอไนท์อ่ะมากับฉันใกล้ๆซากปราสาทมีนัดอีกแล้วแต่คงน่าจะยังไม่ใช่พาร์ทนี้ พาร์ทนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราค่อยมาผจญภัยกันต่อน่าจะต้องไปไกลกว่านี้และตอนนี้เราแค่จับสัตว์พิเศษมาเลี้ยงเล่นๆ นี่มีห้องอยู่ข้างในให้ดีทำความสะอาดครับอย่าไปกวนตอนนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ